Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem along hem isi pen pherangke amei kephapon. Kedamtang niphai 28 There chiklo 2023 arni Karlitang Bidya Sing Lekthe achor asarpi ahem kachedam ahut Karlitang Bidya Sing Lekthe a-ik akleng aphan karbok pon tekang alam hem ihum pen lamklar chipi pon rinti. Lasonsi alangli Karlitang Bidya Sing Lekthe a-ik akleng aphan chokche pu akoi kipi tekang ke chokche pusi Karlitang Bidya Sing Lekthe asarbura asarpi a-ik aneng lapen hem isi arat do-an sitame chokche pusi lamklar chipi pon rinti. Lasonsi Karlitang Bidya Sing Lekthe asarbura asarpi atum pen puthot chevang thunang alang lapen alangli kai ateng dak nangchedodunthu thip nangji vangve pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachechak pon voreng avarsai sitame pilongle dak chevangpo pu ansi pilongji pusi choningri pon. Si pini dak Jaluk Langteng Rongkanglang Lekthe arong pini itum press meet kangni nangkok alamthe lasonlo. Te parnisi March achiklo tarik 28 arni alam kikeklang. Alangli Karlitang Bidya Sing Lekthe achor basapi Rongphatpi alangli neliphan akleng hai si kechokche pu neliphan akarbak tekang laso alam ke te laso lamklar mate vaidak pen larsa pen neli laso aputhak kachiniji aphansi social media atum aphanta lasi pini kas pherangke bitung aphanta pini chohang achophalo. Lasi neli kipuji abangke parnisi laso alam kikeklang ke angkur kave alam mate ahok kali pu alamsi neli pudam. Athema neli ke neli mu achor alangli basapi Rongphatpi alangliphan kangton kangthok pensi nelitum ichor thuroi damoi pusi nelitum aphan nangka-urbat pon. Si nelitum aphan si news along asonsi klang ponlo. Te laso alam ke ahok alam kali. Te nelitum pulo kipu ke asonlo je, dak Chinthong MDC Abhijit Kro ke hai ta alangli nangpulo. Compensation atangka lakh 56 atangka do. Si alangli ke la-an atangka pen osomar aphanta thik di pujit tha pipe. Asarpi sarbura phun chukuripo, 20,000 te 20,000, 50,000 ta ruitin ta chupathai lason itum langdunbom, langdunbomlo. Amat alangli la jitu ahoklo kadokave compensation atangka abang lakh 3 bang atangka nanglelo. Laso atangka pen alangli DC madam abangke cheque si tekanglo, lapen council pen abangke poisa mek kereng si tekanglo, lakh 5. Laso atangka ke lapu kapathak kachonghu pen lok pensi alangli api apo aphan mate achikle mar ne, akorte ne, amurti ne lapu chupathai chonghu lok si nelitum abangke. Lason lok putangte osomar ta purhi thekthedetpo. Lasi osomar aphan fixed deposit thap pinangji pu kachopu pen ajoine pensi neliphan abangke akahingno nangketang alam ke kelanglo. Lasi neli abangke alangliphan hingnodak pulo tangte neli alangliphan jitu Hamren along office nangkehang mane hadak ta statement nangke-en akehai lapu nelitum Chinthong nangketanglo hala Waisong Terang hala ta ranger alanglisi nelitum aphanta hadak office nangjap ponlo, Guwahati ta alanglisi nangjap ponlo, hadak ta statement nang-enlo, jitu baido atum minister atum ta nang-arjulo, sir atum ta compensation ke arloso aphan det le nangkepi kali, osomar aphan ta fixed deposit thap pinangji. Koi. Lake nangmethang kachokim ahem, nangmethang kachorak ahem, nangchojor, nang Rongphar aso nangchojorlo, cholanglo pulo tangte. Nangchojor cholanglo pulote. Chireng seta nangning dok si kedunlo apot. Nang ke chino reng nang hadak si nangkai kejang nangpo pusi nang Rongphar aso ta ningje nai. Rongphar aso ta ningje nai. Nang asa bang ta. Oka bang o. Bang o. Poisa ke 1 toka de Lekthe sor aphan piri puke lake ningje nu lake. Lake nangtum nangthon ho pa poisa ta kali. Rongphar asor aphan solon hup hup mo de pule bang sorkar asor nangpi kali. Sarpi sarbura, akorte murti, osomar banghini, lahei kamatha pensi bang lahei tangka poisa kipi. Nangke netum nangtekangpo, nangpei nangpo aphan, susulon hup hup moi pule bangke, EM CM atum poisa nangerap kali, kipi kali lahei ke, ne kepudam ma bangke. Lason ke chokche mati. Kaita lason aphu nangkuripo. Poisa de, rimvet, piri. Kaita bek pen chinghor lunji. Ai kalang ke, mondir ta, anunjok, alang ning hang ateng. Ne osa nai pu ke mo sakori longlok te mondir ne kim tangpo to. Non thilot lo, apoisa longlo to, mondir anun jok parjapji pu 20,000 de, labang ke 20,000, lo dunoi to, bang ta kithi. Thia ko ke chakang alam lo pu alam pabeng ne arnam along ke pusi, 20,000 apoisa lo dun. Ako laso pen, pinangso, kachobohong atehang chevar vang pu lata, chelo dunlo. Ako netum ke lahai ta, lahai poisa tangka ta netum ke chelo dun-et ta netum ke pupe, to chelo dunoi, nelo rap dun thek te cholo. So netum ke jat ta hang ande, ne mena mena kachoklem akhei si netum chechobom lang. Netum methang methang achongdat akhei si netum chechobom lang. Jam bang ke. Na sem dia kelang arat atum an seta me yang lang an tha. Chok pulote komen nangpidun-oi chokche pulote labang e. Pidet nangpo lake. Bang penan kaprek kedopo aphan si. Dak kedo kangtung ti lo ke. Penan kaprek kedo aphan si alang ke kangtang kangsak pensi kedam lo ke. Apot neli ahin pen abang ke. Saguri bang ke pipedet nangpo. Neke. Alam bang ke. Oh, netum tangka, netum an thekdun longnak, thekdunde netum an. Ako non ako abang thu ke. Tangka poisa netum aphan nangpido soju, nangchohangdun aret, puson si netum aphan nangkebok. Sami netum ke chohangdunde, netum ke chodunde, alang, api apo aphan. Mondir anun jok parjap neng pu ta alang ke 20,000 chelodun. Ape, apo bang, ape aphan harlong var bang, ta alang ke 30,000 40,000 lodun. Lahai ta ne asop chine. Netum ke hang ande, netum ke manthu jon chonam-i-e, ingti bet chonam-i-e, lason apo chonam nang, ok van chom than netum chopupe. Laso arloso aphan the nangkai, nanglai, osomar aphan, sarpi sarbura aphan lang nangpo. Pu, nang-ik aphan ta, nangli methang aphan tong saguri akam keklem ma-ik pu ne arju de. Amat ne bang pulo oni, neliphan abang kalilang, nangli neng aphan pajonlok metik ke, neli ke bang sarum nangpi thekthe tang ho pu to. Amat de ne-ik nangpulo nephan, ne, nanglitum abike nangpi-ikdet tha. Mehei ke tatam belvek, rong thelak lak, bikok thelak lak po, nangli neng aphan office pini ne kehelat aphan. Gari nangpi tha, ne pi-ikdetlo. Nangpidetlo di, ne bike ihum chepilo. Office pini ne karting dam aphan lo lake. Bang agari churi atum ta, ko-an si ke-unpo. Un ke-undetji mene, osomar akai aphan ne bipi mu vedet pu, pajar lo he. Ya lasi dak ponoi, ne bike ponoi. The kam chuneng, lahei osomar reng nangji, sarpi sarbura ta chodun long nangji, chidun thek nangpo dak, rengdun thek nangpo, pusi ne aphan ne chepidetlo. Te non la ne-ik akleng aphan, akehingno karbak lok abang ke ne, ning hon duk dopik an ne ke. Lason abang ke nangbi kangkedet nangji apotlo, anta kalilang. Hem rit ason longle phelang ta nangjorpi kanglir thulang. Sar alongle kejor longle. Nang methang apocket pen nang, parok alongle, parok ajaka dodun kok nang chonam lok te, nang chojor me. Dak ke sar alongle kejor longle lake. Laso alam abang ke, pini penang abang si api apo chevangve pulote, lake, laso alam abang ke, itum ke ington thekthe ne ke. Ningje beri laso alam abang ke. Chevang nangpo, nangchingvai nangpo, koson kopuma. Saguri ma nangkar-i, nangpelam ma nangcharju. Aron re ke, aron pen ipelam charju nang, aron re ipelam charju nangne. Badu Karbi kurpho arat ta, pahimimi arleng ave, kesungse arleng ave, ne penan chilo dole, ne ke ne penang hon opu nang hon he lake, inghon si hon he, nang tangka duhut si nang hon chona, nang tangka ke-iklo pulote, nangpi nangpo, nang Pini media korte atum aphan choro parpiklo ladak. Puthot alanglitum aputhak lam klar along nangkahumri thek apot. Lasi ahoklo neli abang ke aporial pu kali tema bate aporial ason neli pi asangkang penak. Amatsi ahok abang ke ilitum Karbi kurpho atum ke penan sopo chopi lapen ili songjir atum aphan ta bang aphan lodun. Lapen bang asopi seta ili van lapusi chepi seroi, chepadon seroilo. Lasi penan sopo jongsi chopitanglo pulo tangte hala ili api apo kachikrong atum abang ke hala dak ahem aputhak alam kiphridun romhoi abang ke kalidet nangpo badu asongjir ba api apo atum seta. Neli kipudunji abang ke hadak bochedun tanglo pulote hadak pajangre ta dokokji, pahemerok ta dokokji, jangre akur ave, keduk akur ave, lapen kesung akur ave pu ason thakthak si. Badu ta pajangrere abang ave, pahememe abang ave. Lasi halaso along le pudamlo pulote hadak kele ahem alongsi un-an abang ke ili api apo atum punon nangledun tanglo apot Sungboi seta hadak le dodun non thakdun non, hadak si thidun nangpo, jang nangpo. Lapen hadak si plang seta plang nangpo. Kaprek kaprek akam osomar lo pacharli pen danglok angton ta hadak si klempidun nangpo pu abang si ili api apo atum abang ta ningjedun nangjima pusi neli abang mathadam. Lasi kadokave dak Karbi Anglong mate laso a-channel kelang arat atum aphan an sitame choningrilo. Alanglitum chepadontanglo apot, Karlitang Bidya Sing Lekthe abang le dak alangliphan kiti kevar lapu ahormu kali. Sai jokje pen ilitum longri longpat ajoine ta dochetlo lapen ke hoitu alangli ta lekha lo mene ilitum thek-un-edetlo, hala an abang ke punoi punoi ilitum aphan ilitum along nangchekak kangdaklo. Lasi hala achor atum abang ke dak alanglitum osomar banghini do pusi pu, halaso osomar atum aphan ura nangji, pathe nangji, pading nangji, pathek nangji, pare nangji pulote laso ahem arit, laso arbung arphe mate laso alekthe hem si momo ta hala osomar banghini abang ta lekthe abang si dover nangji. Moher alanglitum epu dak jongsi dodedetlo pulote boreng avarsai abang ta nelitum sitame nangchoningri pidun thekthedetji pu labang ke ahok alam lo. Jongsi dak dodedetlo pulo tangte kachipu pararet alam kali. Laso asopi hai ba la ni abang seta mo komatne akur kaprek ahem jongsi bochedun thurong pulo tangte hala abang ta halaso osomar atum sitame kopi koson lone bo-ik apot bo-ang pu lason ta do, pa-ang pu lason ta do. Lahai alam anta alanglitum hoitu kaphere mek dokoklo, laso apotsi alangli chevang pen kai ateng amang dak lekthe hem boche sonse nangpo, la sarpi sarbura banghini do lapen alangli tepohe atum do, aneng atum do lapen purial an seta dak do. Lasi alangli kai ateng amang dak nangchedo pen anonsi hala boreng avarsai kadokave sitame nelitum dak Chinthong MAC sar Abhijit Kro pen danglok lapen kaprek kaprek kethe keding non amat charibom Samson Rongphar atum ahui ta do, ba nelitum sitame ethe thini bak ke nangchoningri pidun thek nangji pulo tangte dak Chinthong alongsi chevang pen kai amang kai ateng dak sarpi sarbura aphan nangcho lana thu nangpo pusi neli choningridun chotlo. Lakh ni noi lakh thom sitame ningkan kep kep pusita ningkan pho pusita ningkan throk pusitame lahai asika ke chophalang noi ari pusi neliphan nangpudunlo, langdun nangji pusi neliphan nangpudunlo, neli laso kachipu pen ajoine pusi non abang ke neliphan kechokche alam ke neliphan nangkarbok tekang. Lasi neli la pini lamklar chipi abang ke lake neli ington longle ingthok longle kangton kangthok kali, dak rong isi pen ta dak hempi dorap pen nang, aneli mu dotik pen le hemprek prile non neli mu ajibon damjoi aphi sitame alangli non hemprek abang ke prek nanglelang ningkan isi ke pusi nelitum kepu. Anta me alangli kroikredetlo, alangli pulo, oh, dak ke mondir konane sang langdam kopine si lo, chidora pon-e tangho pulo, hemprek po pulo, lasi hemprek lo, rong aso pen chingki chingvai lo, anke mekar atum pen chingki chingvai lo, pare rong aso nangrapdunlo bang ahok lo chek. Hem kekim ri kekim ta bang hem kim ri kim ta kimpilo, japile irui bak si dolang. So hem dodet pen alangli sarpi sarbura aphan chelang damre lang. Laso kachedam pen amat hadak kopipi ne api apo atum kehoi, kapinkhat kapinlar amat hadak pen kevang pen abang ke aning pharlo phak amat dak ke nelitum aphan ke neli pen neli po amek ave ano ave dak hempi ta vangvelo, ba hadak kedojoi pen amatsi thik 28 arni alom alangli dak arju si nangli bai throk ne bai throksi ne bai throk alom si alangli gari hapu pen phone chukurilo, chevanglo, asarpi sarbura atum nangchingthumdetlo. Nelitum halaso ahut neli pudun, damri tha. Ajat alam ta chingki si na, kechok dokok tahai, kechokche do tahai mene. Asolong itum osomar aphu keplengpre ta do. Nangtum sarpi sarbura nangtum akesar atum jongsi buji thek pute, akesar atum rong asar aphan ta mekar montri atum aphan ta arju nang, kopi pensi kachepho kache si lason ma. Alangtum ta arju pon chek nangji pu jatlo neli ba matha abang ke ha. Lasi kangtang pen lok ke chokche pu jatlo. Lasi alangli dampo. Dak do thekthelo, aning klarling lo dam pusitame netum dori damri pu netum pudunde. Sitame anipi alok hai, atepo hai do, amo vang vang suli suli le sitame alanglitum dak kedo ta neli ta, kaita nening ke-oi, ning kanglir apot, hithi rui rui ni keklo jon bak, neli pen neli po ta hem damji. Do damlang, pute netum dori pupe, dam tame, do tame. Sitame alangli non kachoklem tekang ke, dak dodel